Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 17 tarík Jun 2018 robibar, aijjar hóbor óilde, 16 tarík Jun 2018 Bormar zalem hókumote Arkanot Rohingyar uore ethnic cleansing, yáni koum sáfai goríyore Arkanor zobinottún zobordosti gorí nelai donor zoriya Bangladecót giyói de bosór 25 Ogostor baade foijjonto 7 lakor uore Rohingyar rifuzi boinné de asé. Yar agor rifuzi loi só miliyóre 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót zanor hefazotolla fana loiyé de asé buli hoiyé. Ziínoré duniyar insáni tonzim IOM or torfóttun furafuri sáaijjo modot gorí zadde asé. Ehón Bangladecót asóra loiyé de Rohingyar rifuzilla arjent bajetor becá-becí zorurot óiye buli hoi IOM or nomainda George Jigoriye húciyari diyé de yían zana giyé. Ar rifuzi ókkolottún ricú loiyé de woktót tará nizor decót nize wafes zaito saáte háñsa Rohingyar rifuzi ókkolor zanor hefazot tákile ar ijjotor sáñte wafes loi zaile, wafes loi zai baade decót mazé kúlamela goríyore solafira gorí faille ar azadir sáñte cócodóri gorí fare fán Bormar hókumote ejazot dede óile tói baade wafes zaito saár buli hoiyóre ricú diyé de asé. Bormar hókumote duniyar insáni tonzim UNHCR adde UNDP loiyóre Rohingyar rifuzi ókkolore wafes loi zaibor karubat mazé cámil ói fare fán habos egriment sáin goijjé de yíanot foijjonto Rohingya ókkolore decítta mani loibo buli hoi corot no raké de yíanolla Rohingyar rifuzi ókkole becá-becí ocánti zahér goijjé de asé buli hoiyé. Ar rifuzi ókkole taráre tará Rohingya buli hoi cíkar gorédde asé, ar IOM or torfóttunu taráre Rohingya buli hoi nam dóri dhakedde asé, kintu Bormar misá hókumote aij foijjonto taráre Rohingya buli hoi mani lodde nái, ar ehón tarár nam loiyóre thana-thani nodi dukkót fori giyé goi de Rohingyar rifuzi ókkolor zorurot fura gorí di fare fán bajetor zorurot óiye de íinoré dec bidece mili zoldittún zoldi dan gorí zaibolla, noóile Rohingyar rifuzi ókkol muúntun zaiyóre aró becá-becí dukkór hálotot fori zaibó de yíanolla IOM or nomainda George Jigoriye duniyare húciyari diyé de yían hóbor ókkolot leikká motafek zana giyé. 16 tarík Jun 2018 Bangladecót toitta asóra loiyé de Rohingyar rifuzi ókkole giyói de hailla Idor dinot mazé Rohingyar rifuzire wafes loi zaibor karuwait mazé cámil ói fare fán UN loiyóre Bormar misá hókumot loiyóre habos goijjé de yíanot rifuzi ókkole saádde honó corot no raké de yíanolla ar Rohingya ókkolore decítta mani loibo buli hoi zikir no goré de yíanolla dukkíta rifuzi ókkol becá-becí sintat fori giyé goi buli hoiyé de asé. Rohingyar rifuzi ókkole wafes loi zaibor age duniyar insáni tonzim UN or torfóttun Rohingyar rifuzi ókkol loiyóre mocuwara gorí baade rifuzi ókkolor razinama faile mocuwarar sáñte karuwai cúru goríbolla moncá yáni demonstration goijjé buli hoiyé de yían zana giyé. Idor dinot mazé kúcir woktót mazé kessú Rohingyar rifuzi ókkole demonstration goijjé de yíanor furafuri riport Bangladecót asé de Arkan Times or korespondent or torfóttun furafuri zana giyé. 16 tarík Jun 2018 UN Security Council or torfóttun 15 zoinna nomainda dhái uggúa Borma ar Bangladecót mozlum Rohingyar mamalar babote hálot saibolla sófor goijjíl de asé. Zere UN Security Council or Briticor nomainda Karen Pierce Rohingyar rifuzi dukkór hálotot asé de yían sai baade Bormar zalem misá hókumote Rohingyar uore ocimana zulum goijjé de yían buzí fari baade Bormar hókumotore Arkanor mamala sóiyi hálot tadarat goríbolla aros goijjé de asé, noóile ICC r torfóttun Arkanor mamala sáik gora foribó buli hoi aros goijjíl de asé. Giyói de foóru International Peace Institute ot mazé Rohingyar rifuzir babote hámicálla ekkán cántir faisalanama nelai aní fare fán mocuwara boithókot boiccé de asé buli hoiyé, zere UN Security Council or nomainda Miss Karen Pierce Rohingyar dukkór hálot suk deká deikké de íinoré buzái daháiye de asé buli hoiyé, ar Rohingyar rifuzire cánti goríyore abar Bormat zaiyóre ijjotor sáñte táki fare fán ar mozlum Rohingya ókkolor zanor hefazot táke fán mocuwara goijjé buli hoiyé de yían hóbor ókkolot leikké de asé. 16 tarík Jun 2018 Rohingyar mamala becá-becí derir mamala de yíanolla ehón Bormar hókumote Arkanor mamalaré cánti goríbolla karuwai gorédde íinoré Thailandor torfóttun razinama daháiye buli hoiyé de yían zana giyé. Bormar raza U Win Myint Thailandot sófor goijjé de ére Bormar hókumote Arkanoré cánti bonai aníbolla komiconor dhái bañdédde íin óite duniyar insáni tonzim UN loi cómiliyóre Arkanoré cánti bonai aníbolla kucíc gorí zadde yíanot Thailandor Thailenor torfóttun razi asé buli hoi Thailenor raza Prayut Chan-o-cha ye giyói de bicíbbare press conference ot hoiyé de asé. Ar Rohingya hoó de zati íba Bormat nái buli hoiyóre Bormar misá hókumote zútha elannoma goré de gorér. Aró Thailenor hókumotor yó Rohingya ókkolore Bangali hoiyóre dhakibólla Bormar hókumotor torfóttun aros goijjé de asé buli hoiyé. Bormar raza U Win Myint Thailenot sófor goijjé de ére Rohingyar mamela síra goríyore mocuwara goijjé de nái. Arkanore aró torki goríbolla de cánti bonai aníbolla mocuwara goijjé de buli hoiyé de yían hóbor ókkolot leikké motafek zana giyé. 16 tarík Jun 2018t Bormar misá hókumote duniyar muúntun Bormat dórmo goitté honó bañdá nái buli hoi zútha elan gorát tákile yó Arkanor Mongdu adde Busidong cóorot aijjattún 6 bosór lóti mozlum Rohingya ókkole dórmo gorí faredde nái buli hoiyé. 2012 Junor lóti cúru goríyore Arkanor Busidongor cóoror toónor bútore adde toónor atarafi Rohingya mosjid ókkol bondó goríyore raikké de asé. Endilla Mongdu cóorot mazé yó becá-becí mosjid ókkol Bormar hókumote bondó gorí diyé de asé. Giyói de hailla musúlmanor dhoóñr din yáni Idor dinot mazé mozlum Rohingya musúlman ókkolore Busidongot manúic dola óiyore nomás forí nofaríbou buli hoi Busidongor hókumotor zimmadar U Kyaw Min Tun e giyói de foóru lóti warning habos nelai diyé de yíanolla Busidongor mozlum Rohingya ókkole Idor nomás foijjonto forí faijjé de nái buli hoiyé. Ar mosjidot zaiyóre nomás forí nofaredde yíanolla sair fañs gór mili miliyóre Idor nomás foittó saádde yíanot foijjonto Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkole ruikké de asé buli hoiyé. Ar Rohingya ókkole Busidongor 1 lombor wardot mazé hoborostánot zaiyóre ziyarat goittó saiyé de yíanot Bormar zalem fulic ókkole zaibor ejazot nóde buli hoiyé de yían hóbor ókkolot leikké motafek zana giyé. Giyói de 14 tarík Jun 2018t Brasel cóorot mazé Rohingya ókkolore zane hótom goijjé de adde, gór gór fura diyé de adde, fara ókkol mithái felaiyé de yíanore, ar mozlum Rohingya maiyafuaindor uore ottisar zulum goijjé de yíanore adde, Bormar hókumote Arkanor zobinot Rohingyar uore ethnic cleansing yáni koum safai gorát asé de yíanore rukíbolla EP yáni European Parliamentor tonzimor torfóttun boiçók goríyore mocuwara goijjé buli hoiyé de yían zana giyé. Zere Bormar hókumotore Rohingyar uore insáni hók mari gorí zulum gorát asé de íinore bondó goríbolla elannoma ekkán nelai diyé de asé buli hoiyé. Ar Rohingyar rifuzi ziín Bangladecót toitta asóra luwa foijjé íinore yó zanor héfazot loiyóre ijjotor sáñte wafes loizai Bormát wafes gosái dibolla Borma ar Bangladecór hókumotore aros goijjé de asé buli hoiyé. Ar Bangladecór Rohingya rifuzi kemot maiyafuain ókkol besakina gorédde íinore rukíbolla, ar adom biyari gorédde íinore rukíbolla, ar boc nófuraite biya dedde íinore rukíbolla, ar kemot asé de Rohingya gura gura fuain ókkolore Rohingya zuban loiyóre elóm cíkka di fare fán mouka gorí dibolla EU European Parliamentor torfóttun nelaiyé de fáisalanomát mazé Borma ar Bangladecór hókumotore becá-becí aros goijjé buli hoiyé de yían kissú hóborot leikké motafek zana giyé. Giyói de Junor 10 taríkot mazé doriyar hálot gorom óiye de yíanolla adde buth hána ógiyé goi de yíanolla 104 zon mozlum Rohingya ókkol buth ekkán loiyóre Arkanor Rasidongor Anguma doriyar hañsat oujje góbor Bormar zalem hókumote dóri giriftar goijjé de asé. Ziínore sáikko zibor Bangladecór rifuzi kemottún tará buth loiyóre Malaysia zaibolla neillé buli hoi ricú diyé de asé buli hoiyé. Ar 104 zonor bútore Bormát bocobac goittó de 92 zon adde Bangladecór decítta 12 zon asé buli hoiyé. Ziínore Bormar misá hókumote rifuzi ókkolore wafes gosíbolla toitta bañdí raikké de Mongdur uttor Ringakura kemot mazé loizai raikké de asé buli hoiyé. Ar Bangladecítta 12 zon asé de íinore yó Bangladecór hókumot loiyóre mocuwara gorí baade Bangladecót gosái dibou buli hoi Bormar hókumote elan goijjé de asé. Mozlum Rohingya 92 zon asé de íinore sáik gorí baade NVC card gosái diyé de asé buli hoiyé. Ar giyói de hailla fura Arkan State-or zimmadar U Yin Bu Mongdut sófor goríyore rifuzi ókkolore wafes gosíbolla toitta bañdí raikké de kemp sórhoddá bilot giyé de ére bañdí de kemp ókkolor hálot saiyé buli hoiyé. Ar zorurot lage de jinis ókkolore yó order diyé de asé buli hoiyé. Ar Ngakurar toittar rifuzir kemot giyé de ére Bút loiyóre bái búri giyé dé mozolum Rohingya ókkol loiyóre dola óiye dé asé buli hoiyé ziínoré tarár nizor gór duarot wafes defeçá dibolla noóile noiya goríyoré gór bañdí dibolla hókumotor zimmadar ókkoloré aros gorí giyégói buli hoiyé dé yían zana giyé. Bút dhubiyóre Arkanot oijjé goi dé mozolum Rohingya ókkol íinoré zar zar farat taré taré farar murubbi ókkol dhakiyóre gosái dedde asé buli hoiyé dé yían zana giyé. Bormar misá hókumote duniyaré rifuzi gosór buli hoi daháibolla kisímor kisímor plan goríyoré Arkanot Rohingyar uore insáni hók mari goijjé dé yían búzai feláibolla buliyóre kucíc gorát asé dé yían hóbor ókkolot leikká mutafek dahá giyé. Mozolum Rohingya koum ókkolore Bormar government-e endilla gorí jinis ek goijjé, honó duniyar modde endilla jinis ek no goré. Aziya tará Allattú guzaris goré, Allattú foriyad goré, aziya tará zendilla gorí jinis ek goijjé, yían Allah buliyóre tará insáf gán sai bábe taráre diyóre, tará insáf gán goríyoré, Bormar government-or ICC International Criminal Court-ot tuliyóre, Rohingya koumore zar zar gorí taré taré safe return diyóre foóñsai dibolla buliyóre, tará foóñsai zai faribolla buliyóre, aidde bosór zene Bangladecor modde guzaris gorí nomaz fora no fore, tará decót tará cúndor gorí zai nomaz fori fare, yían Allah buli Allattú dua magedde mozolum Rohingya koume Bangladecor Rohingya refugee camp-ottú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añár nam óilde Abul Kalam. Toi hás gorí añára zedún Rohingya báiyain así, hás gorí agottún Allar cúkuriya goijjum. Ar ekkán zaiyóre añára hás gorí Malaysiar zedún niki raiyat ókkol asé, hás gorí añára Malaysiar, añára Rohingya báiyain beggúnot asé, Eid Mubarek. Toi hás gorí ar Malaysiar añára zedún Rohingya báiyain así, hás gorí Malaysiar bicí bicí añárattú cúkuriya gorá foribó. Añárattú ekkán dec nai hísabe añára aijja e decor mazé aiyóre, toi aijja añára kúci ekkán zari gorí faridde yían, hás gorí añárattún Rohingya báiyain kúci gorá foribó, no foribó báiyain? Toi añárattú keén kúci gorá foribó? Toi cúkuriya adai. Toi hás gorí añára decor mazé añára endilla gorí no fari. Toi etolla modde hás gorí beggúne Malaysiar zedún niki Malaysiar raiyat ókkol asé, hás gorí e decor mazé añára gór gíristi gorí solir, ar kúci zahir gorí farir. Toi yían añárattú beggúnottún cúkuriya gorá foribó. Toi alhamdulillah, añárar zedún Rohingya báiyain asó, hás gorí añárar dase onoráre Eid Mubarek. Toi incállah añárar decánor mazé añára zaiyóre, toi endilla gorí kúci zahir gorí faribán, endilla muúntu ekkán añáralla notija bonibálla buli añára beggún acá gorír. Toi eddúr óile onorá buzí faror. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Tali mara, tali mara. Toi ibá óilde añárar Mister Idris sáb. Toi onottún Arkan Time-or captain, Arkan Time-or sponsor. Sponsor, toi yián Arkan hoó de yián nan añárar decór, añárar ekkán rotoni. Toi yián nam ki añárattú falon gorá foré, ar ki falon gorá no foré? Sis yián onekká gorí hoói do. Incállah, yián añárattú beggúnottú falon gorá foré, kiyólla Rohingya añára beggún. Toi ki buli hoó, añára nun basi gorí aiccí de giya, mani añára decór mazé to añára eilla gorí no fari. Toi ekkán Malaysiar mazé añárar ekkán eilla chance diyé de, mani Malaysiar beggúnolla añára cúkuriya adai goijjí hás gorí. Toi añára izaire, duwar mazé eriya, toi añára, ototo añára Rohingya báiyain, añára eggúa kélaibálla aijja eggúa program goijjí, báiyain ini na, báiyain ini óiye de Bagandalam ar, Baganjam, Baganjam. Baganjam, Baganjam. Añára Arkan Time-or báiyain, añárattú en player aró asé no aiyé, toi aibó, toi báiyain ini dahóla. Ini ya. Ji, ini óilde Baganjamor, Baganjamor player. Baganjamor player. A friendly match against Arkan Time. Arkan Time-or player. Arkan Time-or player. Arkan Time! Oi.